noba yimbambo inye, ndicela bandinike imbambo bandikhululele ukuze ndiyingcwabe, ndizotsho ndikwazi ukuxola. Because andikwazi ukuxola because andinanto endinayo endikhombayo ubana nalo ingcwaba lomntanam. Ndigqibele ukuthetha umapolisa in fact uthetha kwawo nam bekulo nyaka kuphele ngoFebruary endixelela into yokubana bebefumene i-call from ePretoria isithi bazawuthi bafowunelwe for iyothathwa laa ntloko lena ndiyinikwe. Oko ngoku bekuthe cwaka unyaka uphelileyo ungakhange kubekho nto. Ndisidinile kulo nyaka ndaphinda ndaya emapoliseni ndiyosabela uba into ithini. Still nalapho akukho nto ebambekayo. Yena nto sendifuna banginikela amathambo omntana wam ukuthi ndwangcabe kufumane i-closure. Andonwabanga, ingiphethe kabuhlungu into yomntana wam. Molweni. Igama lam ndinguAndiswa wakwaMadakana kuGatyane kwilali ke yakoSongwevu. Ilali yam ke imelene nelowagwatshu. Ndiza apha ndisentlungwini, ndiza ndinesicelo enginaso. Ndalahlekelwa ngumntana nge-9 ka-April. Igama lomntana nguSisipho wakwaMadakana. Elahleka nge-9 nje ka-April, ulahleka kungoLwesine. Akabuya ekhayeni, ebehamba ke neetshomi zakhe beyodlala, then ke ngoku akabuya nangengomso. Kwaqaliswa ke ngokwabuzwa ezitshomini zakhe ubana hayibo, uSisipho njengoba benidlala naye uphelele phi. So bachaza ntana uye wagoduka. Okay, emveni uba egodukile asazi ke ngokuba into yakhe yathini na. Kwazanya ubuziswa umkhondo ungafumaneki. Then umama wam wahamba waya eGatyane because nguye ohlala nomntana, mna andihlali ezilalini. Wahamba kumama wayoripota ke kuGatyane emapoliseni aphayana into yokubana kunomntana oyintombazana one-14 years olahlekileyo. Asiyazi uba ke uphi and asivi nto ebambekayo into yokokubana uphina umntana. Kudala sikhangela, so sithi masiripote. Yavulwa ke i-case kuGatyane. Emveni ubana ivulwe ke i-case ke kuGatyane, amapolisa azinika ke i-chance nawo eza ekhaya abuza nasezitshomini into yokubana uphina umntana. Khange bambone nabagqibele nina umbona abangabanye. So babe bechaza ke abanye abantu bengigqibele nina umbona. Kuhlalekile ke kunjalo kuzokwala ngoLwesihlanu i-1 kaMeyi. 1 kaMeyi abantwana endingazi nomhlawumbi babeqokelela na okanye babesenzani abangamakhwenkwe babona impahla kude kufutshane nasekhaya. Babona impahla, bahlale ebeye bathi bayifanisa. Emveni uba bebone impahla babona intloko. Emveni tobana bebone intloko baqonda into yokubana no, le intloko ayiqhelekanga. Babesele bebiza abantu abangootata abakufutshane, bakhwaza abiza abantu abangootata. Utata ofikileyo ufika wabona uba no, ayingangaye lena, wayobiza abanye ootata into yokubana makujongwe phayana. Kube sekuhlatywa ke umkhosi ngesi simanga sibonakalayo. So emveni uba ke kuhlatywa umkhosi ke ngoku kwayiwa ke ngoku ekhaya, yabe impahla ifaniswa nayo lo mntana wam onguSisipho ubana yiyo nyani yimpahla yakhe. So abizwa ke amapolisa because i-case yayiseyisepolice station was already. So abizwa ke amapolisa ke afika ke kwangobusuku azibona, then aphinda ahamba. Then ngengomso ke ngoku kweza abantu bakwa-forensic basegcuwa i-forensic yeza. Emveni uba ke izile ke nenantsika yonke mos into abazisebenzisayo, zonke nje into abazisebenzisayo seniyawuzazi ke. Kuzoba nzima ke nokuthi ndizibize ke ngamagama ezinye because kuye kube buhlungu, kodwa ndizawuzama uqina. Kwakhangelwa ke
yayazi uba ukhangelwa ngantoni ke. Kwakhangelwa, so ezo zinto babekhangela ngazo ke izinja zawuveza kumkhondo weziba ezinye izinto ziphi na. Kwafika kwafumaniseka uba nantsi ingqushu yenwele, iinwele zezomntanam, nezinye ke izinto zakhe ezafumanekayo. Akusafumaneki ke mzimba, sekufumaneka iipati zakhe, sekufumaneka izinqa neembambo nalaa ntloko. Intloko ke ayisazi, azisenanyama ke ezo zinto sithetha ngazo. So bazithatha ke bahamba nazo. Ekubeni uba ke behambe nazo ezo zinto ezo, ndabe sele ndibuya nam ngokukhawuleza for uba ndiyokwazi ukwenza i-DNA. Ukwenza kwam ke ngoku i-DNA ngalo xesha elo ngoMeyi, ndalinda ke oko ke ndilindile ithuba elide, waphela unyaka oko ndilindile results ze-DNA zingade ziza. Kuzothi kunyaka olandelayo amapolisa ndiphinde ndibafowunela uba ithini na into. Amapolisa andixelela into okokubana hayi, zithi ii-results zithi negative, andimethi nalaa mntana. Ndithi njani, ithuba elide kangaka, kutheni le nto zihleli? Okay ke sidlulele apho. Bathi bayithathile, bazayithatha ke ngoku intloko bayise ePretoria. Then bayithatha ke ngoku laa ntloko yasiwa ePretoria. EPretoria kulapho ke ngoku izawuthi ikhutshwe obabuso bomntana. Emveni into yobana ke ngoku iye phayana ePretoria, oko ke ngoku kwakuthe cwaka. Le nto yenzeke ngo-2020, uqala kweCOVID till ngoku. Eyona nto endiyifunayo, sendicela into okokubana amapolisa kuGatyani plus nabantu basePretoria banginike intloko yomntana wam, bandinike neziya izinto babezithathile babezifumene, ndizingcwabe. Noba yimbambo inye, ndicela bandinike imbambo, bandikhululele ukuze ndiyingcwabe, ndizotsho ndikwazi ukuxola. Because andikwazi ukuxola, because andinanto endinayo endikhombayo ubana nalo ingcwaba lomntanam. Ndigqibele ukuthetha umapolisa in fact uthetha kwawo nam bekulo nyaka kuphele ngoFebruary, endixelela into yokubana bebefumene i-call from ePretoria isithi bazawuthi bafowunelwe for iyothathwa laa ntloko lena ndiyinikwe. Oko ngoku bekuthe cwaka unyaka uphelileyo ungakhange kubekho nto. Ndizidinile kulo nyaka, ndaphinda ndaya emapoliseni ndiyosabela uba into ithini. Still nalapho akukho nto ebambekayo. Yena nto sendifuna banginike la mathambo omntana wam ukuthi ndiwangcwabe, kufumane i-closure. Andonwabanga, ingiphethe kabuhlungu into yomntana wam. Cela nindincede.